Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar hodin beca beci dhoóñr dhoóñr hóbor loi házir ói giyé. Házir muntú endilla aibálla kucíc goijjum, muntú endilla kamra lere. Toi bái, házir foila cúruttún añí Amerikar hámla de ar Irane ziín hámlar juab diyé, ínor babote hoiyum. Toi bái, házir iyóre yar agottú añí onorare hoiyum de Saudi Arob de ar Yomonor babote ziín hálot ókkol soledde asé, ziín e dece, mane Saudi Arobe hóti gorír uore domki der, ar hóti gorír uore Saudi Arobore domki der, ar hondilla hondilla hoi domki ókkol der hóti gorír uore, toi yián asé. Saudi Arobe foila hámla goijjé Yomonor airport Sana ziyán asé, international airport, yiánor hámla goijjé Yomonor. Yar bade Yomone yó mane hóti gorír uore juab diyé, Saudi Arobor airportor hámla goríyore ínore uñsi félaiye. Kessú kessú uñsé, kintu foijjé din loi yó sobut asé. Kintu uñsíle yó ekkán kúlasa óiye de, uñsé de ziín mizail ókkol asé, ín Israele uñsé, Israel de miliyóre, Saudi Arobe miliyóre uñsé, en hoiyóre riportor mazé kúlasa óiye. Tobe házir ziín noya domki ókkol ehón hóti gorír uore diyé de, ín ki hoilé, zibá hóti gorír lidar Ansarullah asé, Ansarullah, Soiyed Al Malik Ansarullah en hoiyóre hoó íbar nam, Ansarullah lidar óiye Abdul Malik Al Houthi en hoiyóre íbar lidar nam asé. Toi íbar torfóttu hoódde, Saudi Arobe añárar uore zendilla hámla goríbo, Saudi Arobe añárar uore zendilla hámla goríbo, exact endilla same juab añára Saudi Arobore dim en hoiyóre. Mane Saudi Arobe añárar airportor hámla gorí dile, añára Saudi Arobor airportor hámla goijjum. Saudi Arobe añárar uore ze honó zaga target gorí hámla gorí dile, yiánor juab añára di zaiyum en hoiyóre Saudi Arobor torfóttu hoiyé. Tobe házir endilla solat asé, endilla Amerika de ar Israel miliyóre Yomonor hóti gorír uore mizailor uñsé din loi yó riport mutabek buzá giyé, hondilla riportot kúlasa óiye. Tobe házir añí onorare Irane de ar ziín Amerikar hámla, elakar uore hámla goijjé, Amerikar base ókkolor uore hámla goijjé, ar Amerikaye Iranor uore hámla goijjé, kiyór kiyór uore hámla goijjé, ar kiyór kiyór uore goríbo hoiyóre domki diyé, añí onorare ínor babote hoiyum. Tobe házir yar agottú añí onorare arekkán hoiyum de, Yomonor hóti gorír zibá asé, íbar dháke ekkán rasta asé, ziyán Bab Al Mandab en hoiyóre. Toi ei zaga yiánottú fura duniyar beca beci tel gas ókkol aza goré, onora hoibar Strait of Hormuz dóil importance rasta yián, Red Sea loi raiyé diri. Toi Iranor torfóttu hóti gorír uore hoódde, mane Iranor torfóttun ila hóti gorír uore hoódde Bab Al Mandab ziyán zaga asé, yiánore bon gorí félaiba. Zodi se Amerikaye añárar ziín ki ókkol asé, dhoóñr dhoóñr ila bridge ókkol asé, ila oil facility, telor facility ókkol asé, ínor uore hámla gorédde óile tuáñra ki goríba? Bab Al Mandab ziyán asé, yiánore bon gorí félaiba. En hoiyóre Yomonore hóti gorír zibá asé, íbare Iranor torfóttu ejazot diyé, Iranor torfóttu hoiyé. Yar bade ehón ehón riport aiccé de, Yomonor hóti gorír zibá asé, íbaye yó toiyari gorér, endilla ki goríbolla buli, zibá Bab Al Mandab rasta asé, telor de gas aza gorédde fura duniyar Yuropor, Cainar gúñça, íbare bon gorí félaibolla buli hoiyóre yó Yomonor hóti gorír zibá asé, íbaye toiyari gorér, en hoiyóre yó riport aiccé. Tobe házir Amerikaye hámla gorédde ínor babote añí onorare hoiyum Iranor uore. Tobe házir Amerikaye háilla hámla goijjé de Iranor ekkán cancer hospitalor mazé hámla goijjé. Hospitalor mazé no, hospitalor dháke hámla goijjé. Toi Irane hálot buzí faredde ze Amerikaye cancer hospitalor dháke hámla gorí faijjé, ei Amerikaye cancer hospitalor uore yó hámla goríbo. Onoráttu yar age hoi faro zibá 40 dinor uore zong soile mazé foila cúrur din supreme leader ókkol só ar endilla beca beci ekkán iskulor hámla gorí 170 zonor uore foijjonto gura gura maiyafuain mari félaiye, onora hoibar 15 bosór lamat illa maiyafuain ókkol mari félaiye. Te Amerikaye cancer hospitalor uore hámla goitte honóttu no báfibo, étolla buli illa Irane yó cancer hospitalor mazé ziín fuain suain ókkol asé bútore hospitalor mazé, ínore lari félai din illa onora riportor mazé dahá zar, sóbir mazé yó dahá zar. Te Amerikaye endilla hámla gorók, te Amerikaye endilla Iranor uore hámla gorédde bútore onora arekkán riport só, yiánor mazé dahá zar, bridgeor uore hámla goijjé. Public zaga ókkolor uore hámla gorér, endilla bridge manúic ókkol aza gorér, endilla bridge ókkolor uore hámla gorér, bridge ókkol báñgi félar. Ekkán zaga loi ekkán zaga loi taalluk tákile, mazé hál tákile bridge táke, te taalluk aza gorí faredde. Endilla bridge ókkol ziín asé, ínor uore hámla gorí gorí yó Amerikaye endilla bridge ókkol ziín asé, ínore toba gorí félar. Te Amerikaye endilla gorí gorí hámla ókkol gorér. Te Amerikar torfóttun domki diyé de, Iranor ziín dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, aró infrastructure ókkol asé, ínor uore hámla goríbo hoiyóre domki ókkol diyé. Yiánolla buli Iranor zibá Hátamul Ambiya Sub Kasen asé, íbar torfóttun hoódde añárar elakar mazé endilla ki ókkol asé, same añárar ede ziín asé, masala telor facility asé, endilla faní bana de facility ókkol asé, water facility, endilla gasor facility asé, ínor uore zodi Amerikaye hámla gorédde óile añára same exact endilla gorí ziín elakar mazé ki ókkol asé, endilla Arob dec ókkolor mazé, Arob dec ókkolor endilla asé, telor facility asé, endilla gasor facility asé, endilla dhoóñr dhoóñr kuthá ókkol asé, building ókkol asé, hotel ókkol asé. Añára ínor uore target gorí gorí hámla goijjum, en hoiyóre yó. Illa Yomon, sorry, Yomon hom zibá Iranor spokesperson asé, onora sino, íbar torfóttun hoiyóre domki diyé. Tobe hás gorí ore, zeto mazé Iranor uore endilla hámla ókkol óiye, ziín public zaga ókkolor uore, public ókkol, bridge ókkolor uore hámla ókkol, hospitalor dháke hámla ókkol, etor mazé Iranor ziín házar házar manúic ókkol asé, ziín rastat neli giyé, ítara hoódde juab de. Kende? Juab de, endilla gorí juab de, Amerikar uore endilla gorí juab de, mane Amerika honóttu no fara endilla gorí juab de, en hoiyóre Iranor házar házar manúic ókkol rastat neli giyé goi, juab dibolla en hoiyóre. Amerikare hótornak gorí juab dibolla en hoiyóre hoiyé. Manúic ókkol hoór, raite raitbár protest ókkol gorér, yar baade fuañitta endilla Iranor torfóttu hámla gorí dibálla. Iranor torfóttu hámla hoçé hoçé goijjé en hoilé, Iranor torfóttu hámla endilla Erakor uore endilla hámla goijjé, ar hás gorí Bahrainor mazé hámla goijjé, Ar endilla Jordanor uore hámla goijjé, endilla lagatar Kuwait asé. Inor uore Amerikar base ókkol ziín asé, inor uore hámla goijjé, beca beci kamiyabir sáte hámla goijjé. Iranor misail onorá ziín fore de dekóra, iín óilde Iranor real misail, raitta maijjé de inor misail. Toi endilla beca beci mozbutir sáte hámla goijjé Irane yó. Te hámla iín borabor kamiyabir sáte ki goijjé? Foijjé goi. Iranor hámla hon beca beci kamiyab ór, kiyólla hoilé onorá hoi faro, Iranor hon misail ókkol ziín asé bekar no zar. Drone ókkol ziín asé bekar no zar, ziín illa target ore sai hámla gorer, illa target mutabek target ore sai hámla gorer, illa target borabor zaiyóre Iranor misail ókkol zaiyóre illa forer. Buijjó né? Toi Strait of Hormuz ziyán asé, onorá hoi faro, Amerika yá bade Iranor beca beci dhoóñr dhoóñr hámla Irane yó juab ókkol der, Amerika endilla onorá soiya, US Central Command or torfóttu endilla uggwá video jari goijjé de, onorá sóbir mazé dehá zadde ekkán fighter jet ziín asé, buijjó né? Fighter jet inore ódde ziín ki ókkol asé, ziín fighter jet or mazé hodin ki borde asé, endilla tel borde asé, urar mazé bori fare né, onorá tank ottú laimmé de sóiya field ottú na, yíanor mazé urat mazé fighter jet urer, uán uottú aibó, aiyóre fighter jet yíanore ki boribo? Tel bori dibo. Mani urattú urat mazé yían lamat lami boá no foribo, base or mazé tel boribolla buli hoóre. Urat mazé arekkán zaiyóre, jaház zaiyóre, buijjó né? Uánore zaiyóre ki bori dibo? Endilla tel bori di felaibo, ziín zoruri asé, ín gorí di felai de. Endilla advance advance ziín jaház ókkol asé, endilla jaház ókkol beca beci ainné de asé. Toi ín loiyóre Amerika endilla toiyari ókkol gorer, aró dhoóñr dhoóñr hámla goríbolla buli hoiyóre, endilla report ókkolor mazé yó lok fa zar, hás gorí US Central Command or torfóttu officially ín update gorer diya, endilla lok fa zar. Toi hás gorí Pakistan uggwá ekkán mediator dec asíl, Pakistanor torfóttu hoódde, duní decóttu mani ki gorá foribó, mani endilla hotár abar cúru gorá foribó. Hotár abar cúru gorá foribó, ziba MOU sign goijjé de asé, ibáre manibálla buli kucíc gorá foribó. Mani ibáre duní decóttu mana foribó, hoiyóre Pakistanor torfóttu hoiyé hotár abar cúru goríbolla buli hoiyóre Pakistanor torfóttu request goijjé duní decóre hoiyé. Toi Pakistan ekkán mediator dec hísabe Pakistanor torfóttu mani hók asé, yían hoibálla buli Pakistane yían hoiyé. Toi hás goríyore arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, Amerika MOU ziba sign goijjé de asé, onorá hoi faro, MOU ibar mazé bekkín onorá hoi faro Iranor faida. Óileyo toi fura duniyair mazé hás gorí Israele to MOU re, MOU ziba sign goijjé, Amerika ibar mazé bilkul razi nái, razi nái de nái. Endilla Israele beca beci thiañ ókkol Amerika ziín hóbor bana de ar video bana de manúic ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr hóbor bana, video bana, endilla manúic ókkolore thiañ ókkol der, creator ókkolore thiañ ókkol der de, kiyólla der de hoilé, endilla mesal uggwá creator mani ítarattú beca beci subscriber tákibo, follower tákibo. Toi íte ekkán hotá hoódde óile beca beci manúic ókkolor hañsé zaibo, hotá yían beca beci manúic ókkolor hañsé zaibo. Étalla buli hoiyóre Amerikar beijjoti óibolla buli, Donald Trumpor beijjoti óibolla buli ziba MOU sign goijjé de asé, íbar hélaf Amerikar ziín dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, endilla creator ókkol asé, video banai ókkol asé, hóbor hoi ókkol asé, ítarare Israele thiañ hábar en hoódde. Ín hotá hone hoiyé en hoilé, Amerikar ziba Vice President JD Vance asé, ítar muke nize baze hotá yíanore hoiyé. Mani, ítar torfóttu hoódde Amerika, mani Israele Amerikar creator ókkolore, Amerikar hóbor hoiya ókkolore thiañ hábaiyóre, Amerikaye ziba Iran loi deal goijjé de asé, MOU sign goijjé de asé, íbar hélaf, íbar uldha. Íba goijjé de yíanolla buli Amerikar loss óibo, on óibo, en óibo, Amerikar faida no óibo. Mani Israele zendilla zendilla sar, endilla endilla e creator íte, e hóbor hoiya íte, ítare thiañ dedde, endilla hoibolla buli, Israele zendilla hoito sar, endilla íte hoibolla buli ore, endilla thiañ foicá ókkol dedde, endilla yó, endilla Amerikar torfóttu hoiye hotá yíanore. Tobe aijja Strait of Hormuzor babote ki hoón hoilé, Strait of Hormuzor hotá do félo. Bab al Mandab ziyán asé, yían do bon goríbolla buli ore Iranor torfóttu Yamanor hóti gorí hoór hoiyé. Strait of Hormuz ziyán asé, Amerikaye jaház ókkolore hoódde, mane jaházor giros ókkolore hoódde, mane tuáñra Strait of Hormuz ottu zo, tuáñra are jaházore añí security dim, kiyólla Amerikar torfóttu hoór, kintu jaház ókkol inot ekkán dilor mazé ek antas óiye de, Amerikar security loi hono hás no óibo. Amerikar hotáre na Irane mane, Irane te horódde no fúne, hámla goijjum hoite gorí féla. Amerikaye zendilla dómki dibo dóggoi, Irane hámla goijjum hoite gorí féla. Te séppa jaház ókkolore Amerikaye biccác dileyó, jaház ókkole zaibolla bilkul razi nái, kiyólla hoilé biccác yar age beca beci dil, inore Amerikar biccác dileyó jaház ókkol gil, Amerikar biccác ore kintu inore hámla óiye, zin dila jaház inottu beca beci luksan óiye, jaházor kompani ókkole beca beci loss óiye. Etolla buli jaház ókkol inore Amerikaye guarantee dileyó jaház ókkol in zaibolla bilkul toiyar no. Tobe hás gorí ore ar endilla Lebnanor mazé endilla Gazar uore endilla lagatar hámla ókkol gorat asé. Endilla lagatar hámla ókkol gorat asé, endilla Israele kobza gorat asé. Te Hizbullah gurupor hélaf ar hás gorí Hizbullah gurup ziba asé íbaye Siriyar mazé hás gorí, Siriyar governmentor hélaf hás gorí hoiyóre ekkán kúlasa goijjé. Kintu Hizbullah gurup bilkul inkar goijjé, añára endilla hono Siriyar bútore añárar hono manúic nái, añára hono hélaf, Siriyar hélaf hás no gorí hoiyóre hoiyé. Tobe hás gorí ekkán report óilde Israelor ziba Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, íte aiyér de 7tar mazé mane hoçé zaibo, mane Amerika zait fare, Amerika visit gorí fare hoiyóre reportor mazé lok fa giyé. Buijjó né? Toi endilla mamela soler. Toi hás gorí ore bái, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci kom óile comment ma hoiba, ar ken óiye muúntu aiyér hóbor hoiddé, onora hámaka yián comment or mazé hoiba. Toi añí kucíc goijjum de fottí ekbar endilla muúntu aiyér hóbor ókkolore hoibolla buli añí kucíc gorim. Buijjó né, ei side onora support gorí zaiba, agottún bara support goriba, agottún beca beci video ókkol share goriba, comment goriba, onora rai siyan asé. Kissúkkan tákile yíanoré yó comment or mazé hoói aibá, aññí yíanoré onorá juab dibálla bóli fúrafúri kucíc goijjúm. Buijjó né? Te aijjar hoór de, assalamu alaikum. Mone fottí video share goríba, channel subscribe goríyóre rakíba. Beci bái inde nogoríyóre, subscribe nogoríyóre saá de asé, kintu subscribe goríle support óibo. Subscribe goríbolla bóli kucíc goríba. Te din amar video duwa dibolla bóli kucíc goijjúm. Ar aró detail loiyóre video ókkol loi dibolla bóli aññí kucíc goijjúm, aññí inottú toiyari gorí, inolla alok ham gora foré, inolla bóli toiyari. Assalamu alaikum.